En direct Champagne pour les poètes, l'hommage d'Édouard Philippe après la mort de Jacques et Julien disparition, le chanteur est décédé ce vendredi à l'âge de 77 ans. Il a marqué la chanson française des 50 dernières années. Le chanteur Jacques et Julien, considéré comme l'un des pionniers du rock français, est décédé ce vendredi matin à Paris à l'âge de 77 ans, a annoncé sa famille à l'AFP. Père de trois enfants artistes, le chanteur Arthur H, la chanteuse Isiah et Julien, et le réalisateur Kenny Julien, il laisse derrière lui une vingtaine d'albums et quelques chansons inoubliables, parmi lesquelles Part, Champagne ou encore Tombé du ciel. Les réactions à cette nouvelle n'ont pas tardé. Livre 12h49 Anecdote. Jacques et Julien étaient une personnalité artistique imprévisible, capable des coups d'éclat les plus fous. En 1983, lors de la deuxième fête de la musique, Julien prend la tête d'une immense caravane, remplie d'instruments, pour un défilé en musique de la place de la République à la place de la Bastille. Plus de 30,000 personnes suivent. Le 31 décembre 1989, Julien organise le réveillon du Nouvel An au Zénith à Paris. Commencée à 21h30, la soirée finit à l'aube. Partager 12h31 réaction, le Premier ministre Édouard Philippe a également eu quelques mots à l'égard de Jacques et Julien. Partager 12h27 archive. Voici une image de l'un des pionniers du rock français lors des Francofolies de La Rochelle en 1995. Partager 12h20 réaction des milliards d'étoiles pour Jacques et Julien. Telle est la demande de Pierre Daréville, député de la 13e circonscription des Bouches-du-Rhône. Partager 12h14 réaction, il ne voulait pas faire partie du show business, affirme le spécialiste de la chanson française Fabien Lecoeuvre à LCI. Direct partagé, cette vidéo sur deux points copier le lien fermé démarrer la vidéo à partager sur copier intégrer copier taille XXWREGARDEZPARTAGER 12h09 réaction il était aussi brillant, doué que charmant a écrit l'artiste Benjamin Biolay sur le réseau social Instagram à propos de l'auteur-compositeur-interprète. Partager 12h06 réaction ici, un internaute s'émeut de la disparition du chanteur à l'âge de 77 ans. Partager 11h59 flashback, l'artiste français avait fêté ses 50 ans de carrière en 2015. TF1 avait assisté aux répétitions de son concert. 0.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 
P-A-R-T-A-G-E-R 11h53 archives. Voici une image datant du 3 avril 1984 du chanteur, sur scène, au printemps de Bourges. P-A-R-T-A-G-E-R 11h49 disparition. Le chanteur Jacques Julien est mort, annonce ce vendredi matin sa famille à l'AFP. Il était âgé de 77 ans. Le chanteur français Jacques Julien est mort à l'âge de 77 ans. Musique partagée. La date des obsèques n'est pas encore connue. Le CIMI à jour, créé.